Ke se bonomoya Ramainwane dumela mobuhi hohle mo o re lebeletseng o le hona teng. Ka jeno ke lekgetlo la pele mo Africa Radio Television e qala ntho e bitswang podcast eo seng o tla nne o e lebella maboteng a rona ka matsatsi dibeke dikgwedi le dilemo tse tlang ho latela. Ka jeno re qala podcast ena ya rona ka hore re bue le monna ya bitswang Poloko Mohlapiso, e le sebini sa mmino wa Bokreste kapa sa bodumedi. O tla hlalosa hantle ena monga sona. Puisano ya rona ya ka jeno ke ya pele le thathamong la dipuisano tse tharo tse tlang ho latela. Dipuisano tsena di ipapisa le hore hona le mokete wa semetletsahadi o atlang ho ba le wona, mme ha o ka wa dula le rona o tla tseba ditaba tseo kaofela. Ke se ke fetohela ka ho yena re ke re qoqe. Helele Morena Poloko. Dumela ntate. E abuti. Ke lebohile haholo ntate. O rata ho bitswa ntate kapa o rata ho bitswa abuti kapa o rata ho bitswa Poloko fela? Ke di rata kaofela. Oh. Ke bue nnete fela, ke di rata kaofela. Oh. Eya ntate. O Poloko Mohlapiso. Ho jwalo ntate. A go hlalose tabeng ya Poloko Mohlapiso hore na ho bua ka mang ha o thwe Poloko Mohlapiso? Ke leboha haholo ntate. Lebitso la ka ke Poloko Mohlapiso. Ke Mofokeng wa Semonkong kwana. Ke tlile ka mona Masego ke tla sekolong. Dilemong tse fetileng. Ya ba ha ke ntse ke tsamaya leeto lena, ya ba ke se ke kopana le batho ba neng ba bitswa Yada Praise Family, e ne le sehlopha. Ya ba nghodisa mono, ba mbetla mono ho fihlela ka selemo sa 2018 ha ke hatisa letlapa la ka la pele. Ha re ke ya se ke ra ya pele hakalo. O tlile Semonkong o tla Maseru toropong. Ho jwalo ntate. O tlilo kena sekolo sa mofuta ofe? E ne ile sekolo sa dithuto mane Phuthiatsana High School. Jwale o kene sekolo mo ho fihlela ka nako efe? Ke kene sekolo mono ho tloha 2011 ho isa ho 2015. Ke kene sehlopheng sa Form 1 ho isa ho Form 5. Oh. Eya ntate. Ka morao teng ya ba o etsa. Ka morao teng ya ba ke se ke kenella ka matla a maholo ditabeng tsena tsa mmino. Ya ba o se kena tabeng tsa mmino. Ho jwalo ntate. Lebitso lena Mohlapiso ke utlwa le tshwana le lebitso la motse. Ho jwalo ntate. Na o jwalo. Ho jwalo ntate. E ya go hlalose Mohlapiso ono. Lebitso lena la Mohlapiso le hlaha kwana Qacha ke hona mo mothapo wa lebitso lena la ka le hlang hona teng. Ya ba bontate moholo ba fihla ba aha kwana Semonkong. Empa mothapo wa rona o ntso hlaha kwana Qacha mo thweng ke ha Mohlapiso. O ngwana Morena Mshatwe. Ho jwale Motjana Morena. Ho jwale ntate. O palama ba ba ka le bapa. Aba pala me wena. Eya ntate. Jwale o boetse hona le lebitso le leng la hao le bitswang Minister Spokes. Ho jwalo ntate. Le hleng e leng lona ke le feng ho Poloko Mohlapiso le Minister Spokes? Le hleng le lebitso ho hleng le lebitso la ho kofe? Ho hleng le lebitso la ka ke Poloko Mohlapiso ke lona le hlahang ditokomaneng tsa ka. Ebe lena la Minister Spokes ke lena la mminong le ileng la hlaha metswalle ya ka hangata e ne impitsa Spokes e le hore ne ke tsa poloko. O Poloko ena e re ne ke tswa ka Spokes. Ho jwalo ntate. Ah, ke a utlwa. Bane ba re ne ke tsa e le Spokes. Ya ba ha ke ntse ke tswela pele ke kena sedikadikweng sena sa mmino ka be ke utlwisisa hore ke mosebeletsi. Jwale ke hona moo taba ena ya minister e hlahileng teng. Mosebeletsi ke hore mosebeletsi ka tsela ya hore ke sebeletsa batho ka pina, ke sebeletsa Modimo ka pina. Ho jwalo ntate. Oh, jwale
ke mosebeletsi wa modimo ka motho jwalo wa modimo le setjhaba ka mmino jwale lebitso ke Spokes le se le sa kwenya le la poloko haholo ka mokgwa o hlokomele ka ke bua nnete ka nnete ho bua nnete le ka shebo ya mahlo batho ha o bua ka poloko ba ke ba tseba poloko ke mang jwale empa ha motho a hla re Minister Spokes ke lebitso le pharalletseng haholo ka ntle ho naha le ka hare ho naha. Mmino o mekgahlelo e mengata ka kotloloho wena o bina mofuta ofe wa mmino? Ke bina ona wa sedumedi o ntse o kopantse yona mekgahlelo eno hobane ke kgona hore ke kenye mmino wa Sesotho wa Koreana jwalo ka pina ya ka e thweng ke Rathiba ka Jesu ke entse Bokoreana jwale ke kgona hore hape ke kene mekgahlelo e meng ya mmino e fapaneng empa ke ntse ke bina mmino wa sedumedi. A ke hore sedumedi ntate ha ba ke a nepa ntate ke ho bolela mantswe a pina ntate a ke o jwalo ntate empa jwale ho latela tlhophiso ya mmino ono o ka thwe ke jazz o jwalo ntate o ka thwe ke R&B o jwalo ntate o ka thwe ke mpaqang o jwalo ntate o ka thwe ke famo o jwalo ntate wena o mofuteng ofe wa mmino? Ke di kopantse kaofela ntate jwale ha di o bakele bothata ha o di kopantse jwang? Ke di kopantse ha o jwalo ntate ha di mpakele bothata hobane motho a ratang mmino wa jazz o kgona ho fumana mmino wa jazz ka hara hopokello ya ka a ratang mara empa ke ntse ke bina ka bokreste e ntse e le bokreste mantswe a pina e ntse e le mantswe a buang ka modimo jwale a ratang mmino wa R&B o kgona ho fumana seo a se ratang ka hopokello ya mmino wa ka a ratang wa famo o kgona ho fumana seo a se ratang ka hopokello ya ka ke a leboha ntate. Batho ba binang mmino na o bitswang gospel kapa mmino wa bodumedi ka moo o ka o bitsang ka teng ke le mo ele batho ba senang boqapi ha ke ba bapisa le batho ba mmino wa famo ke bone e le batho ba binang dipina tse seng di ile tsa binwa ke ba bang ba mpa ba fetola tlhophiso ya hore na o e bina jwang o jwalo ntate hape ke bone e le batho ba binang difela tsa bitswang tsa Sione le Bojaki boholo ba tsona o jwalo ntate fela jwale e be ho thwe qapile ke utlwe ke makala hore ne ke hobaneng ha ho ba jwano ke keng ha le sa qapi dipina le bina dipina tse binweng ke ba bang le di fetolela modumo fela le morethetho le emelletse fela tse tsa Sione le Bojaki le sa qape lona tsa lona ke a leboha tate ho bua nnete e tlile boholo ba dibini tsa rona tsa mmino wa bokreste ba bina dipina tse binweng empa ha ke na bua haholo ka bona hobane ha ke tsebe hore na e bina ba fumana ditaba tseo tse jwalo kae. Ke tla bua ka nna ke sebini se ngolang dipina ke na le dipina tse ke di ngotseng kore ha o re tseo di ngotseng o bolela hore tse ke di qapileng ka mantswe le morethetho le ntwe ngwe ho jwalo ntate a komphetse pedi tse tharo nna di se di hatisitswe a komphetse pedi tse tharo ke ngotse a ke a ntlohela a ke a ntlohela ke ngotse ke hlohonolofetse ke hape o ngotse ke a ke a ntlohela o jwalo ntate hape o ngotse ke hlohonolofetse nolofetse oh hele
wa bona jwale o ka bona le ngwape o ratang go tlatsetse ka ona le nngwe e ngotseng hore this is the year of revelation. this is na ke le bitso la pele ka pa ke moqoqo o eno e bitswa the covenant e bitswa the covenant the covenant ho lelele ha ho motho utlwa o sa utlwa oh ntate ebe ho tloa jale yana ke a senyesemane ke ya senyesemane ntate oh mhlompi ebe ho tloa mono ke ile ka ba le kgahleo ya ho hatisa difela tsa church ya ba ke hatisa le difela tsa Sione ho tu Sione le bojaki Sione le bojaki ke a le bua ntate ke a le bua ntate ya ntate empa la ha o le jwalo ke motho a ntseng a ngola dipina ntseng a qapa dipina o se o e hlalositse mme o somphile hore dipina tse tharo tse o di ngotseng ke a keke a ntlohela hape ke hlonolofetse le the covenant e leng ya senyesemane o jwalo mme tabeno ya nthabisa he ke tshepa hore ba tla re letsetse ana re tle ke re ya moholwane wa ka jale o itse o qadile neng ho kapa e re pele re tla hore na o qadile neng ndongwe ke hlokomele ka dibini tsa Basotho tsa dithaka tsa hao ke hore ha bana dihlopha o kena ka mane ka mo hatiswang dipina ha ke tsebe na o kena le bomang ka mono a tswe ana le pina jwale e re mohlang a seng a ilo bina concerting kapa moketeng o moholo wa dipina kapa kae ma bina le bo strateng mona mo leke ke bone ba bina teng bona re o tsamaya ka mpipananyana o fihla a sunya mono ebe mpipane eno ho bina ha go a sheba fela motho ena a ntse sa bine eno ntse bebenya molo mo bane o tla bo bona le microphone no ha yo tsela o tshwereng ka ona ntse supa le ka ona mona motho o tla sa ho ntse bina motšhidi wane a go tle mono nke kutlwa re na wena o ho kae Minister Spokes ke a leboha tate o jwalo taba eno o e buang tate ke nnete ke rata ho bina ha ke mengwe hangata ke tsamaya le sehlopha saka ke rata ho fa batho ke mpa ke timela ke lentse la Sesotho fela hona ke tla re mmino no life o bitswang ka Sesotho wale ke motho a binang le sehlopha saka hangata mo ke mengweng teng ke a se hangata o tla mphumana ke ntse ke na ha hore o bina le sehlopha sa hao Minister Spokes o bolela hore ona le motho ya penyang masapo mo le a letsang katara le a letsang meropa ho jwalo ntate mme ha eba pine ya hao ena le modumo wa diphala ke tla o bona motho a tshwereng phala a ntse nga epenya ho jwalo ntate jwale wena o bina ka molomo wa hao ho jwalo ntate ke na le ba arabelang o na le ba arabelang o sa kenyeng bibana ma ntate ntate jo tla go mbebe ke ntate ke tla o sehlopha sa batho ba bakae ke sehlopha sa batho ba tsheletseng ba binang ba arabelang ebe ke sehlopha sa batho ba bahlano ba letsang diletswa ka ho fapana ntate ho thata ho hlophisa mmino wa mofuta ono e ka ba wena ditsebo tsa hore o tsebe ho hlophisa mmino o nang di diletswa tse tsa sekgowa tse ngata hakano le mantswe a wa mangata o di fumane ka ile ka wa ba le lehlonololo la go kohlahe sekolong sa mmino mo batho ba rutwang ho hlophisa mmino hantle ke a leboha ntate ke dumela haholoholo hore nna ke thusitswe ke talenta le tsebe ya mmino e itlelang fela motho o sa ka wa ya sekolong ke talente e motho o hotseng ka yona empa ke la ka fumana batho ba ileng ba mbetla ba ne ba bitswa Yara Praise Family ha ntse ke hola ba ile ba mbetla e nthusitse haholo taba eno hona jwale ke se ke bina le sehlopha se bitswang Joyous Celebration le hona mono ke mo ntse ke ithuta
ho ya ho ile ke ntse ke tswela pele ho ithuta. ke sa ho kae se sa joya celebration? Sena sa joya celebration ke sa South Africa. Ntate jwale o kopana ha re hlagaitle o kopana kae le batho ba Afrika Borwa ho kae? Afrika Borwa Gauteng. O kopana kae le batho ba hole hakalo o itse o tswa Semonkong? Tate o kopana jwa le batho ba hole hakalo le buisana ka puo efe le bona? Ba ile ba bona mosebetsi wa ka marangrang, ya ba ke fumana mohala o tswang ho bona o bontshang bana le kgahleho hore ba ka sebetsa le nna, ba hloka motho a bina mmino wa Sesotho sa leleme le paqameng. Ya ba ke ha ke tla sebetsa le bona ho tloha selemong seno. Jwale nna ke sebetsa le bona ka ho bina dipina tsa Sesotho feela. Mmino mona jwale ke se kamela ka mona ka mo ratang ka teng ka sekgoeng. O fona le ntho e bitswang choreography. O jwalo ntate. Choreography ya hao e hlophiswa ke mang? Ha ke so be le motho a nthusang ka yona choreography ha jwale. Re santsane re iketsetsa yona ka re ho sehlopha. Ka ho sehlopha re le sehlopha ke rona ba thusanang hore a pineng ena re tla etsa tjena, pineng ena re tla etsa tjena, pineng ena re tla etsa tjena. A ke re jwale molemong wa motho a sa tseng hore na choreography ke o tentetsa. Ke o tentetsa ho jwale ntate. Re tla tentetsa tjena ho tloha mono ha ke so be le batho ba tentetsang. Be ke reng ke bona ba ehlile bona ba sebeletsa ka ho tentetsa. Empa sona sehlopha seno se tshwanela se tentetse na se ema fela tje. Ntate re a tentetsa ka nnete. Le a tentetsa ka nnete. A tentetsa ntate. O na le moaparo hape hona mona dinthong tsena tsa lona tsa mmino le o bitsa costume akere? O jalo ntate. Taba ya lona ya costume yona le sebetsa yona? Hona le Basotho ba bangata ba fapakaneng ba nthusang ka tsona diaparo tseno tse ke di aparang le sehlopha sa ka hare lo bina. Ntate. Ke a kgola le tenetse mona tse matamu ke bone batho ba mmino ba bakana ka wena motho a hlweletse sethaleng mane a bina a tabohetswe fela ke motho yo bana batho ba lefe motho yo bana motho o etsa ka tšhelete ile bana o mana a tabohetse o tloa tlase ko re ke bone le sono fela ke diaparo tsa sejwalejwale ntate. Ai bontate tsa batjha ba jwale. Ke moloko wa ona tjena o tena jwalo o te ke fashion ka Senyesemane. na moaparo o ha se ho ithoha ka le ho roha ka modimo hobane jwale ka o le mona o le motho ya binang bodumedi bo ba ha ke ba mofuta ofe ke ba bo Kriste ke ba eng? Ke ba bo Kriste ntate. A kere bodumedi ba bo Kriste bo bua ka seaparo se lokelang. O jwalo ntate. Mme seaparo se lokelang e tshwanela e be seaparo se isang sena sa hao sena. O jwalo ntate. Gore se sa bontshe mmele o ka hare fela o ntse apea. Ntate. Jwale ha o bina mmino wa sekeresete o hlahisitse mangwele o hlahisitse dirope o hlahisitse dibono gore jwale o ibitsa mmino wa batjha jwang thu kapa moaparo wa batjha ha se batjha ba ba hetene ba apara jwalo nna le ba Kriste ba apara jwalo. Ke ne ke sa utlwisisa hore o bua ka batho ba bina mmino wa bo Kriste ba telang empa ke re re bua le sebini sa mo Kriste ko ena o itlhalositse jwang? Tate. Na o mo Kriste ya tenang jwang wena? Ka nnete jwalo ka mohi a nshebile ke apara ka ona mofuta o tjena. Na o na le motho ya hlokomelang kgwebo ya hao bane e se le kgwebo ke re o binela tjhelete kapo o bina fela o rorisa modimo? Ke rorisa modimo tate le tjhelete e hlehlake a dipedi. O entse kgwebo ka ho rorisa modimo? Ya fosala e le bua. Ya fosala e le bua.
ke bina ke rorisa modimo na nka se go bitsa fela ke re o tle qotsane mo kerekeng ya gona setšhaba sa modimo o tlo bina ebe a o batle bohashana o jwalo ntate o jwalo ntate o jwalo gore ke kopa gore ke bolele gore ke sebetsa ka tsela ena ha ke bitswa ke mengwa dikerekeng ha ke batle bohashana empa ha ke mengwa meketjaneng e kantle mohlomong motho o entse concert ho kenwa ka tšhelete ho kenwa ka bohashana ke hona mo ke patadisang taba ne e buang bothata ba yona ke hore o mametswe ke batho ba bangata ba holele haufi nda pele motho e mongwe tla o bitsa le semonkong e mongwe a le qacha nda e mongwe tla o bitsa le serese kwana re he o bitswa mahala he tlo ka segese ka mola mola go tlo ga hlabolla ka mminono wa o go tla ikela fela tate ha fela ile kerekeng ha ke patadise how to spokes age ho to sehlopha sa batho ba binang ka mora hae le ba mo letsetsang ntate ha o tu motho ya emeng ka pele fela a le mo ntate le ha spokes age le lebitso la hao empa ebile ke lebitso la sehlopha ke lebitso la sehlopha hona le dikerekeng tse ding tso tla fumana hore ke le mo ebe ke bina le kereke ke sa bine ka motšhini ke bina le kereke e tsebella dipina tsa ho ke bina di fela ntate na utlwa ka rona le ntlha yo o ka ratang re ke re thetse puisanong e ya gona ke aka o na le bana ba bakae tate ke se bile ba a so bele ba tate tate o modimo a so sitse ka thokola tate basadi o na le ba bakae bona tate ha ke na basadi a ona mosadi ha ke na mosadi a ona mosadi ha ona basadi ke bona ke tla sheba ebile ha ona bana tate o sona le milione tse kae tsa maloti ke kopa se ka ya ga o so a etse batswadi ntlo kapa wena o ikgaitse ke bona ke teke ba haela ka sebokong ka bana tate o ba haela mofuta ofe phapusitse hlano hele tate ba ntse ba phela batswadi ka bobedi ho phela mme fela ntate tate le motseng ofe semonkong mo ga motseng o bitswang ha kgonyedi semonkong ha kgonyedi tate moneno lebitso la hae ke Poloko Mohlapiso lebino la hae lebitso la hae la mmino ke Minister Spokes mme jwalo ka ha ke boletse re puisano ya ka le yena ya ka jeno ine ile puisano e thakgolang dipuisano tse ding tse pedi tseo re tla ba le tsona ho tse tharo kaofela tse lokisetsang mokete wa mmino o tlang o atlang ho ba le ona mme takatso ya rona ke hore e re nako eo e fihla le be batho ba se ba tseba haholwa nyane ka ena mme re ka lakatsa hore letle moketeng ono wa hae ke mo botsa fela hore na mokete o re o lebelle hore o tla ba nneng ngwaneso o tla ba ka la 14 kgweding ena e tlang ya March ka March mokete ono o tla ba ka ona matsatsi ano sebakeng se fe moralo sebakeng sa Lehakwe sebakeng sa mona na o tla kenwa ka tšhelete kapa o tla kenwa ka tšhelete ntate she ha re na bolela gona go kenwa ka bokae fela o tla kenwa ka tšhelete na o se o entse dipapatso tse tsa go jwalo ntate marangrang ke ona re tla na ke se di bone mona tseleng ke ona ga tlo di etsa ke ona o tlo di etsa dulang le lebeletse dipapatso tsa hae ka ra marangrang ba pinye kae hore ba tle ba fumana ba penye ho Minister Spokes ba tla fumana leqephe la ka le botleng le la Minister Spokes jwale mo Africa Radio Television le yona e se le teng ke tshepa hore poster ya hao e tla ba teng ka ra mo Africa Radio Television tshimpa go ditse ona o kena ka bokae ho kena ka 250 ka maloti ya magolo a mabedi le halo e tla ba mokete wa bosigo kapa motshehare e tla ba mokete wa bosigo tshireletseho e ka ba e jwang re tla bosigo ka ditsa re na le sepolesa se tla be se le teng o na le tshireletseho ntate
ntate ra leboha ke a leboha ntate Ke molemo wa